Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini hwnkhe obo wngkha kaisa private job no hwnwi mano friends song. Norokni request private job rok phano notification phunukdi hwnwi samani bagwi, jehetu ang kaisa twi phaikha, motamuti vacancy kwbangma no tongo, madhyamik pass hwnkhe no apply khai manai. Hwnkhe friends song, norok video pai naidi. Hwnkhe tei kaisa kok friends song, jara Tripura High Court ni Junior Administrative Assistant ni exam rwkha, norok ni result rwkha. Ang video ni community post o bo post khlai rwkha link rok. Hwnkhe o video ni description o bo ang a result ni link ri rwnai. Hwnkhe friends song, phaidi chwng o notification nalainai. Friends song, omo wngkha Machine India, Transforming Employment and Entrepreneurship. Borokni omo hwnkhe kaisa company ba agency hwnwi mano friends song. Omo hwnkhe o je sponsor khaio, omo wngkha central government bai sponsor khaijak, MSME sponsor khaimani scheme. Jemon romdi, chini Tripura o kwbangma no self help group hai, abo hai rok kwbangma no je sponsor khaijak central government bai, am hai scheme rok je chalogwi tongo, yam haino omo kaisa. Omo hwnkhe je romdi educated tei uneducated tei unemployed rok, youths rokno, financial jodi weaker am hai tongo, borokno working provide khaio friends song. Hwnkhe omo hwnkhe chini Tripura ni bagwi vacancy nongkhorkha Agartala bini office wngnai. Hwnkha hwnkhe friends song, norok obono jara apply khainai hwnkha hwnkhe janija district ni under o no apply ma khainai ba janija district ni under o no job ma khainai service obo. Hwnkhe norok obono apply khainani hwnkhe kunu document xerox rohorna nangya friends song, nini kunu fees rohorna nangya, sudu norok biodata form kaisa tongo, o form ang rinai, o form no norok fill up khlainai, norok eko PDF phano swnamwi norok email twi ma rohornai. Bongni email ID rijak tongo oro HRA, mane HRAgartalami@gmail.com hwnwi tongo borokni email ID. O email ID o norok send ma khainai je norokni biodata. Hwnkhe chini post rok, vacancy rok ba salary rok bwswk obono chwng naidi nailainai friends song. Chini puila tongo o jaga o post tinta tongo, regional sales manager hwnwi nai. Omo khe MBA khaijak nangnai tei marketing o 5 year experience tongna nangnai friends song. Omoni beton khe 25 theke 50,000. Hwnkhe tei kaisa tongo pasta post o jaga o, area sales manager hwnwi, ombo MBA graduate hwnkha hwnkhe nwngo friends song, omo hwnkhe 1 theke 3 year experience tongna nangnai in marketing, marketing o beton 15 theke 30,000 ni bisingo wngnai. Tei kaisa hwnkhe district sales manager, omo hwnkhe 30 ta tongo vacancy friends song, district sales manager, graduate hwnkha hwnkhe nwngo omo, 1 year experience sano borok sales o, arpor omo bo 15 theke 25,000 wngnai friends song. Hwnkhe o jaga o hwnkhe kunu experience nangya o duita hwnkhe friends song, omo hwnkhe motamuti vacancy bo kwbang, 65 tongo vacancy, block sales manager hwnwi friends song. Block sales manager, omo hwnkhe intermediate mane 12 pass wngkha khe nwngnai friends song, 12 pass, omo hwnkhe 10,000 theke 20,000 ni bisingo beton tongnai. Arpore 95 post obo khe Panchayat Development Officer hwnwi nai, omo hwnkhe matric mane madhyamik pass wngkhe nwngnai friends song, 10,000 theke 15,000 ni bisingo beton tongnai. Hwnkhe friends song, norok obono rwnani swkang, omo to kaisa private job friends song, norok o jaga je phone number rok rijak tongo, o jaga rogo bini details rok swngwi nai norok kaham khe bujiwi nawi nai apply khainai ulo service khaina phano friends song, bongni number rijak tongo o jaga o, contact number wngkha 9127050702, arpor tei kaisa tongo 9127050704. Omo hwnkhe bongni office hwnkha hwnkhe friends song, omo hwnkhe Assam o bongni office hwnkha hwnkhe. Hwnkhe friends song, bongni head office Assam o. Hwnkhe norok omo wngkha kaisa private job, private job jodi nwng khainani muchung kha hwnkhe ba khaimano, khaina muchung khe to kunu khainai kwrwi friends song. Hwnkhe jara khaina muchungnai rokni bagwi obo. Hwnkhe aswkno teisa jotono haino hai hambai.